Ha Akashvani Kohima. Khihni Müjikhinü nimung 28, kam 2024. Kheakü inchi thuruk kingbah 825 tsokhi. Yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihtapsu thiyu susha kenuktsüla hode kheazushihchoh. Akhuhde atungdo yumükbo. Nagaland mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü athakhi, sorkar hode NLTP yo lümkhi dünkheak public limberü bolung asukachihpü thsülah de thado. Advisor Excise Moatoshi Longkumer nü mulong mütsüde NLTP Act mukukzamde alakhi dünkheak thado. Tüsho mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Raising tüsho Accelerating MSME Performance münchi ju tankihjihdo. Thiyu sushakbo akhinü shusude khülang asoshihchoh. Nagaland mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü athakhi, sorkar hode NLTP Act yo lümkhi ju civil societies tüsho public limberü bolung atsangachihpü thsülah de thado. Yukhu amütsü yungkhi hode shihpü thsümünimshihkhi dünkheak khihni asukachihkhi ching Rio nü athakhi, ramshulimnü hanü ayinkhi yukhubo ju a amütsü yukhubo ah. Tüsho jurü yungkhi hode shihpü thsümünimshihchoh tüsho mihtsürü rhangdungshe dükheak a bahshihchoh. Mitan kiulongthsüpuhnü athakhi, khülangnü khülang kheak mütamachihpü tünü alala ju rukhüh khülang thsüde arübah rukhühnü ha lümkhi ju akheahpü ah. Tüsho amütsü tüsho yihdoa abahkhi yukhubo ju boto khuh ching mahoripü ah. Rio nü athakhi alalanü lümkhi atsü huhshihpü tüsho boto khuh thsüde alapü thsungkheaknü lümkhi atsü lushihpü thado. Advisor Excise, Labour tüsho Employment, Skill Development tüsho Entrepreneurship Moatoshi Longkumer hode üni thakhi NLTP Act kam 1989 ju boto ching amüthrikhi tüsho akhimahe lapü thsungkheak mükheahkhi ato zobah hanukheah. Tütüshe apinü mulong mütsüde athakhi ju a yukhu yungkhi hode shihpü thsümünimshihkhi dünkheak atenado jihkhi mülakhi, local yukhu yinrü thsungkheak income limro püpü mülakhi tüsho Assam aredung dükde mülakhi hode ramde hanü ayinkhibo lümkhi hode NLTP Act ju mukukzamde alakhi thado. Apinü ha yusheak ju Assembly session dükheak yukhu amütsü yungkhi hode shihpü thsümünimshihkhi yo lümkhi dünkheak atsangachihkhi ching thakheah. Apinü athakhi, Dimapur tüsho Kohima ching langshe mihinshihde abahkhi yukhubo ju arüng ayungbe yinpungbo ching zobah yakzan shuhrü tüsho public buk akhiukkhi mütrede zobah yinde alakhi thado. Apinü athakhi arihdoki hodenüshe mikimra limro, tourism, hotel industry, hospitality sector tüsho horticulture harübo nangde ching kuphuk ngüde alakhi thado. Jurü alala akeanang kheahbah Longkumer nü athakhi NLTP Act kam 1989 ju phulua akheahpü adungto ah. Tüsho amendment thsüsho department hode act ju müküpde thsakham biah de thado. 14pü Nagaland Legislative Assembly, NLA yo phüngüpü session nimung mahne lukhi ju wüninü tankihdo. NLA Speaker Sharingain Longkumer hode shea abahrü Mao Hamtsoi, MC Konyak tüsho Jedovi Sema House yo aün membersbo dünkheak mükheahshihdo. Question hour dükheak membersbo hode PMAY-G Housing Scheme yo apopu lümkhi, National Highways lümkhi, backward tribebo thsungkheak job reservation tüsho censusbo dünkheak asukachihdo. House hodenüshe amütsü yukhu ahorkhi hode shihpü thsümünimshihkhi dünkheak lümkhi ju asangachihdo. Lümkhi dünkheak thiyu keokhi ching Advisor Moatoshi Longkumer, Minister Temjen Imna Along tüsho Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome arübo hode Nagaland Liquor Total Prohibition Act kam 1989 mukukzamde alakhi dünkheak mulong mütsüde thado. Akhuhbe nimung ching apopu bills hanyukdo tüsho annual reportsbo ju jihdo. Thiyu sushakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. MLA Kevipodi Sophie nü athakhi, ha kim ju a state sorkarnü central sorkar lung münrünkhi ju phulua akheahpü ah tüsho Kohima chingnü Mao khiungde thsakhambah lakhi National Highway 29 yo lümkhi ju dükde akheahpü ah de thado. Ha yusheak ju a wüni Apinü 14 Nagaland Legislative Assembly yo phüngüpü session yo question hour dünkheak thakheah. Apinü athakhi limro ju dükde müthsakhamde la. Tüsho NHIDCL nü rhimo hahmülang lushu dunglim amütsübe kamkhi lade thado. Apinü athakhi NH 59 kheakü NH 2A khülang ju a akhuhbe Nagaland ching National Highway khülang ah. Tüsho Mikimra limro thsungkheak nü Nagaland thsungkheak lang yung tütüshe Manipur, Myanmar tüsho püpü phüngü de alakhi countriesbo thsungkheakshe atungdo khülang ah de thado. Deputy Müthan Kiulongthsüpuh tüsho Minister in Charge PWD National Highways TR Zeliang nü athakhi National Highway 59 aso NH 2A khülang Leari chingnü Mao Gate dünkheak Technical Fact Finding Committee hode akheanang lukhi tüsho recommendation ju müjihde la. Assembly session yo akhuhbe nimung thiyu kiokhikhi ching alolode Zeliang nü athakhi term of reference lung jingyanbe hümbo kheakü project rhimode alakhi kheak chingkihde alakhibo ju NHIDCL kheaknü ludo. Apinü athakhi atüngakhi thsüde thsakhambah dunglim Technical Fact Finding Committee kilim yüshihpü thsüla. Zeliang nü athakhi mahne lane rhimo ju ROW bukkhüp kheakü rhimode alakhi thado. Müthan Kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Raising tüsho Accelerating MSME Program, RAMP, World Bank nü arungjihde alakhi India sorkar yo Central Sector Scheme ju officially tankihjihdo. Münchi ching thiyu thayukjihde üni Rio nü athakhi api yo sorkarnü athunuzürübo tüsho shothsümulorübo shuhkihpü mürangde lalashe khekhamba rhimojak müngüde apinrü athunuzürübo kimlak ngüde alakhi ju lade thado. Ha dünkheak Rio nü athakhi state nü shothsümulo limro lim Mikimra shuhkihpü khide atungdo khülang ah. Ju hode rhimo ahihkhüh akhiukkhukbah de thado. Rio nü athakhi Central Schemesbo RAMP, PM Vishwakarma, Unnati bo hode lomi yo Mikimra shuhkihkhi ching arung jihkhukbah de thado. Thiyusheak arün thsüde atungdo yumükbo khülang soshihchoh. Nagaland Müthan Kiulongthsüpuh Neiphiu Rio nü athakhi sorkar hode NLTP yo lümkhi dünkheak public limberübo lung asukachihpü thsüla. Advisor Excise Moatoshi Longkumer nü mulong mütsüde NLTP Act mukukzamde alakhi dünkheak thado. Tüsho Müthan Kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Raising tüsho Accelerating MSME Performance münchi ju tankihjihdo. Kihrapsü thsungkheaknü thiyusheak ju lang labah kheakü shojila tüsho api borü kilimnü khün thsükhi sobah.